Selamat lemai semua. Begulai aku Marzela Sigai. Ba Berita Iban TVS pukul 4, kita lanjur ngagai isi berita. Semua kapal tangki single hull single bottom ke ngundan barang minyak diatu dikemendarka terus beoperasyen. Lalu operasyen kapalnya enda ditagang dipejalai ke bak kandang Tasik Sarawak. Tu berindik ari Opis Tasik ngubah notis kapal Malaysia maya 7 Disember ti nerangka kapal tangki minyak enda ibuh nitih ke notis ti dipansut kena. Ku Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madah, kapal tangki ke beoperasyen di kandang Tasik Sarawak ke ngundan minyak diesel ari Mergri ke besemak ngagai peranak ke dia ba ulu sungai. Minyak dieselnya diguna mensia mayuh, meka ke kuasa karen ba rumah panjai, klinik stesen perintah, sekolah enggau genturung pendiau pekerja. Pia mega minyak dieselnya diguna ba entukar enggau perengka pengangkut serikat bala enggau dandang besai. Tan tajak pihak kapal single hull double bottom ke beregister berbaruh Manira Malaysia oleh mai minyak grade beratnya di kargo berpanggai ngagai penetap ke udah ditentukan. Antara penetapnya nyengkaum pengawal belayar ditatak seminat 20 batu nautika ari darat enggau takat umur kapal nyentuk nyapai 25 tahun aja beroperasyen. Setiap ikut peranak menua atau ke ukai peranak menua tu ke pulai hari Semenanjung Malaysia, Sabah ngau Labuan mesti berjalan ke kuarantin sepengelamak 10 hari di Palan Kuarantin ti dibanding 14 hari seberau tu. Enti semua pemutus peresa hari ti ke-8 negatif, sidak dekat diberi pemenda pansut hari Palan Kuarantin hari ke-10. Berbangunnya JPBNS madaka, udahnya sidak dekat nampung lalu timpah kuarantin di rumah nyentuk hari ke-14. Penetap penama kesama mega diterit ke ngagai rakyat Sarawak ke pulai hari menua luar. Tajuk pempiak ku JPBNS madah lagi. Ungkup sidak ke ukai rakyat Sarawak enggau ukai peranak Malaysia, sidak mesti berjalan ke kuarantin sepengelamak 10 hari serta ngambil peresa RT-PCR di pintu penamak negeri tu. Nangkan kenya pilih Kuching enggau Serian menggambar status zon kuning. Tajapan ada kes baru COVID-19 diripot ke di negeri tu kenya hari Minggu tu tadi. Seraya 38 pilih bukai di Sarawak menggambar status gadung. Kluster Green Hill di Pelilih Kuching, Miring Bintulu megak ditukuk ke punas pengudah nadai kes baru diripot ke dalam tempoh 28 hari. Hari bulan kes kepenudi ditetap ke. Tanggung pengawal Biro Pelajar patut diperhati ketebal lagi lebuh berdepan ngau gaya hidup ke baru. Nyalai Biro Pelajar patut pintar ngambil ke nembiak nak seminak masau jam di rumah nganggap pengawal tindak merik penguntung. Menteri Muda Ba Upis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak Datuk John Siki Tayai. Madah ke kaban Biro Pelajar patut diciri ari raban orang tinggembuan pelajar. Kuasa ke bak rumah panjai pasal pendidikan. Nama te patut diadu ke sida ya. Ti ulih dia pelabak ku tiap rumah panjai bisi. Bisi orang ke bisi sekolah pelabak ku dia tu kan ndak bakal clear. Ndak ya bakal 20 30 tahun clear. Lepas ke dia tu semua bisi orang ke pandai bisi sekolah bagang-bagang-bagang. Jalai kuarap ke kita ke ngatur ke pengawal yang tadi adu kenapa ti ke patut diadu ke ngagai bala nembiak kita ke sekolah bak rumah panjai. Sida ke bak primary school, sida ke bak secondary school. Awak ke sida kena badak cerita kartun hari pagi sampai malam sampai tidur. Kadang-kadang tadi minta ampun aku. Kalau cuk aku kena penyamai penyebut tak kita tu awak kita tu sama belajar. Aku benda kalau cuk aku start berkartun tadi. Dia nak pada kartun, apa pakai ke handphone betul. Sehari, hari, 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 hari. Kelimpah harinya, ia megak bisik nyebut tentang isu pengelikun di rumah panjai ti patut diperhati ke. Nya alai tanggung pengawal Biro Pengelikun amat berguna bagi nyeliah kes jenayah bagi kes curi nyadi. Tinggal ke kita sekali-kali kusur. Dia bakal keliak pada aku nak nemu rumah panjai dia tu. Dan dia tu mayuh amat rumah panjai kusur-kusur pada aku. Seperti nadai semadi bisi pengawal baru kita bisi bedak kepala rumah panjai. Ti nadai tak kusur rumah panjai bisi 2-3 pintu kadang-kadang orang ketua aja dia. Nya patut dijaga apa rumah panjai punya. Patut bisi jatuh kuasanya tadi ke jaga keselamatan rumah panjai nentu ke rumah panjai kita anang ninggal ke. Terlebih lagi ke rumah panjai dia tu yang ke bisi jalan tak ke semak jalan tak ke nyamai tak bisi akses orang. Sida nyamai orang datai. Nyamai kitai datai, orang ke jai pen nyamai mega datai ngagai menua kitai, ngagai rumah panjai kitai. Transformasyen digital pengawa dagang mit enggau sedang PKS udah dilengkaska nengah chara ke engkeman. Lebih agi lebuh menua diatu agi pandemik Covid 19. Pengawa ngepunka inovasyen enggau teknologi tu deka mantu nambahka penegap PKS lebuh napi penanggul ekonomi. Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madahka, transformasyen digital deka numbuhka asil ke manah dalam produktiviti inklusif enggau aktiviti dagang PKS. Iya mega nyemetak madahka sentang nguna chara digital bisi pemar ke ditemu. Isu digital, pengelemi enggau taka infrastruktur mesti diputaka ekonomi Apex. Duduk enggau nya ku iya madah agi, pekara nya chukup dikemeratka dikena ngerapitka kerejasama Apex mantu PKS mutarka semua pemar lebuh agi dituntung krisis Covid 19. Nya nyengkaum ngepunka transformasyen ba model pengawa dagang sereta narak chara digital dalam normal baru. Inisiatif rejista pengawa dagang sechara percuma deka dibuka ngagai raban nembiak enggau indai tunggal B40. Menteri Pengawa Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Bebelika Barang Datuk Alexander Nanta Linggi madahka tu dikena meransang sereta ngeranchakka agi penumbuh sektor pengawa bedagang domestik berindik ari empas pandemik Covid 19. Ku iya, Komiti Serikat Malaysia, SSM, deka ngelangkar chara ti patut ngambika raban nya ulih nguna manah skim pengawa bedagang sechara percuma. Usaha SSM memperluaskan inisiatif pendaftaran perniagaan percuma kepada golongan belia dan ibu tunggal B40 ini bakal mencetus minat berniaga dan menggalakkan lebih ramai penyertaan golongan ini untuk menceburi bidang perniagaan, menjana pulangan pendapatan tambahan yang dapat menampung kehidupan seharian mereka, seterusnya merancakkan lagi pertumbuhan sektor perniagaan di negara ini. Iya munyi nya lebuh ditanya Menteri di Dewan Rakyat maya Hari Dua. Kaunsil Mengeri Padawan dipinta mekuh ngagai tiga sukut ba ekonomi iya nya servis dagang temuai enggau pengawa betanam betupi. Ku Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah, MPP ngembuan pengelebih bedalam ketiga sektor nya ti dibanding Kaunsil Kanan Menua PBT baka Kaunsil Mengeri Kuching Selatan MPKS enggau Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU. Padawan Municipal Council has three basic economic activities that can expand the economy of this municipality. Number one is, of course, services. Number two is tourism attraction. As mentioned by the minister just now, you got a lot of attraction. When talk about tourism, it includes our culture in this area. Number three is the potential in agriculture. And these are the three sectors, I think. Iya mansuk ke jaku nya pengudah bejadika Hari Pengada ke-24 MPP enggau ngelancharka The Last Ring Ladies Mural maya Hari Satu. Temuai bukai ke bisi datai ba pengerami nya nyengkaum Menteri Kaunsil Kandang Menua Enggagu Pengawa Berumah Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian, Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah, Datuk Bandar Kaunsil Negeri Kuching Selatan Datuk Wee Hong Seng, Sekretari Tetap Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Hii Chang Kee. Nyajak lansak berita Iban ari aku Marzela Sigai, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.